Shwmai pawb, Hyw Aron sydd yma. Dyna llun ohono fi. Cartwnydd ac arlunydd ydw i. Efallai bod fi wedi ymweld â'ch ysgol chi o blaen, neu bod chi wedi darllen un o'r llyfrau, hwn, neu rein. Os ddim, peidiwch â phoeni. Dwi yma heddi i sôn wrthych chi am fenter cyffroes newydd dwi'n dechrau ar ddydd Llun, 30 o Fawrth, lle byddai yn gwneud fideo pob dydd yn dysgu chi sut i arlunio fel boss. Byddwn ni'n gwneud lluniau dwl, animeiddio, creu comics, wneud anghyfilod fel fe. Byddai hefyd yn gwneud gweithgareddau a gemau arlunio i gael lot o hwyl, edrych ar waith artistiaid eraill, bwyta jeli, falle. Da beth. Byddai hefyd yn dysgu chi sut i defnyddio deunyddiau celf, falle pethau ydych chi heb cael cyfle i wneud fel paint gouache, neu dyfrliw, neu pens cool fel hyn, a stwff fel hyn. Falle ychydig o waith gyda Sharpies neu waith digidol. Ta beth, fi eisiau rannu fy studio gyda chi, a fi eisiau chi dod a gweld sut fi'n gweithio, beth dwi'n gwneud, a fi eisiau chi i fod yn rhan o'r holl beth, i dangos eich waith ac i gael hwyl gyda'n gilydd. Felly, dewch dydd Llun am 3 o'r gloch, a phob dydd ar ôl hynny, ar fy sianel YouTube, ar y criw celf. Felly, tan toc, hwyl!